สวัสดีค่ะ Hi Laˇ huˍ yaˇ le, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve, baꞈ hk'oˆ co mehˆ hk'aˬ htaˆ taˍ te tuˬ le ceˇ. Baꞈ hk'oˆ co mehˆ chi teˇ hkui yehˇ g'a sheˍ laˇ ceˇ. Baꞈ hk'oˆ co mehˆ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ te laˇ k'o, hk'aˬ kaꞈ g'a ca te tuˬ le ceˇ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ le, a shu a shu te hpehꞈ ve le ceˇ le, laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la taˍ ve shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˉ lawˉ pui teˇ ceuˬ le ngaˬ hui taˍ k'ai tuˬ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ le baꞈ hk'oˆ co chi lehˬ, chi teˇ hkui กระทรวงการคลัง hpawˇ jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˆ taˍ te tuˬ le k'oˆ k'o le, gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa, k'awˇ ha pa, September ha pa le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa htaˇ taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ le, baꞈ hk'oˆ co le maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve naˉ. Peuˬ taˉ leh le, hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve le k'oˆ k'o le, 19 nyi, 10 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Oˇ le awˬ yanˇ piˇ laˇ ve mawˬ a law mehˍ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa taˍ leh 10 ha pa le, 19 nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve naˉ, awˬ meh g'a k'awꞈ keu ve le, g'a k'awꞈ สมัคร ve yoˬ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ naˉ le hk'e te leh, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi ve สมัคร ve hk'aˬ kaꞈ g'a ca สมัคร tuˬ le k'oˆ k'o le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyiˇ shehˆ hk'aˇ hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ le, รัฐบาล caˉ daꞈ taˍ ve ธนาคาร ceˇ mehˍ le. Aˬ ma aˬ ma ธนาคาร le k'oˆ k'o le, ธนาคาร ธ.ก.ส. le, ธนาคารออมสิน, ธนาคารกรุงไทย, chi shehˆ ธนาคาร htaꞈ caˉ daꞈ teh taˍ ve yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'oˆ co teˇ hpaˍ ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, a shu yawˇ taˇ boˆ awˬ hk'aw lo ve อบต. maˇ k'oˆ เทศบาล awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaw leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hpaˍ ลงทะเบียน laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le, website hpawˇ www บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaw leh, online awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ hk'aˇ lehˉ hk'a hpaw ve law mehˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ te ve awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ ngaˇ nyi htaˇ taˍ te leh le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi k'awˇ ha pa, September ha pa te leh le 19 nyi 10 ha pa htaˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a ca te kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ shiˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le awˬ suhˉ hpawˇ k'awꞈ yehˇ k'ai ve law k'o le, บัตรประจำตัวประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ. Peuˬ laˇ ve nawˬ hui yehˇ chehˇ ve baꞈ hk'oˆ co chi teˇ hpaˍ maˇ yehˇ-aw ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui baꞈ hk'oˆ co le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceh tiˉ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o baꞈ hk'oˆ co peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a ve cawˬ le, baꞈ hk'oˆ co le oˇ ve maˇ yehˇ-aw ceˇ le. Hk'e k'o aˬ ma yehˇ tuˬ le k'oˆ k'o บัตรประจำตัวประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรประชาชน naˉ le สมัครการ์ด le maˇ hpehꞈ heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, awˬ caꞈ piˍ teˇ hpaˍ naˉ le baꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve le oˇ ve teˇ hpaˍ ca paiꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ yehˇ ve lehˬ, บัตรประชาชน teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu hpehꞈ ve le, caˇ laˇ keu hpehꞈ ve, ลงทะเบียน hpehꞈ ve, shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ na sheˍ mehˍ le. Teˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve chaw บัตรประชาชน le Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Nyiˇ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ mehˍ. 18 hk'awꞈ biˇ peuˬ htaˇ leh te hpehꞈ ve ceˇ le. Shehˆ le, hpu shi teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve 100000 baꞈ maˇ g'a cawˬ ceˇ le. Leh le ธนบัตร teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, สลากออมสิน teˇ hpaˍ vuiˬ-a ve 100000 baꞈ maˇ g'a cawˬ ceˇ. Leh awˇ le ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve hpu ca ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve 100000 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a g'a ceˇ. 100000 baꞈ awˬ leuˉ g'a ve teˇ moˍ law k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ maˇ suhˍ ve naˉ le. Hk'e k'o, baꞈ hk'oˆ co สมัคร hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca g'a hpawˇ 100000 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ mehˍ. Leh le, ngaˇ law k'o le ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yehˬ maˇ k'oˆ kaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ 10 ลาย maˇ g'a cawˬ ceˇ. Yehˬ kaꞈ le, uiˍ lonˉ daꞈ jiˇ ve teˇ hpaˍ law k'o maˇ hpehꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ geh chehˇ-a ve k'o hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ ve awˬ meh te leh yehˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ hk'oˆ co naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ peuˬ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ 5 nyi 9 ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e te aˉ leh 19 nyi le, 19 nyi, 10 ha pa hk'a gaˬ naˉ le awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve lawˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ law a ve hk'e le naˉ hto laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi lehˬ le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon awˬ bon g'a jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ ha pa pun teˇ ha pa mawˇ teˇ hpaˍ g'a pa caˇ ve chi kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lawn yehˬ k'a hk'aw le ga laˇ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ, gaˬ la tuˬ ve 9 ha pa leh 10 ha pa awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ le เพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve 200 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ ve 400 baꞈ leh 500 baꞈ hpu mawˇ k'awꞈ pa caˇ g'a k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, รัฐบาล ga laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon law k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo te leh ga laˬ ve yoˬ. Chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ te ve awˬ lawn hk'aˬ htaˆ te tuˬ le, hk'aˬ htaˆ ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ leh na loꞈ la ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, hk'e te leh g'a ga กดติดตาม กด subscribe g'a te laˇ, teˇ g'aˇ le le hpaw na ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.